Rydw i wedi enwebu Natasha achos oedd hi'n pleser mawr i weithio gyda. Mae hi'n person sydd yn weithgar iawn a mor penderfynol hefyd. Dwi'n dysgu lot am gofal plant, achos mae cefndir ddim yn gofal plant yn wreiddiol. Mae tutor wedi gweithio gyda fi i wneud coursework, dysgu i siarad gyda phlant, rhoi gweithgaraddau i gyd, dysgu am popeth ar gyfer maes gofal plant fel reolau, cynllawiau cenedlaethol. Natasha wastad wedi rhoi mewn gwaith yn brydlon o safon uchel iawn, sydd yn anhygoel achos mae hi'n dysgwr dim ond am ychydig o flynyddoedd. Mae hi wedi dechrau dysgu'r Cymraeg a oedd e bod yn hyfryd i weld safon y iaith yn just cynyddu dros y 19 mis diwetha, really. Gwechrais i lot, dwi'n meddwl. Plant gyda fi yn y tŷ, ond dyn ni ddim wedi gweithio gyda phlant yn y safle yn y Meithrinfa o blaen. Felly, gyda chwrs, ni'n gallu ddysgu sut i gofalu am lot o blant yn y safle tu allan y tŷ. Pob lwc i Natasha gyda'r cystadleuaeth. Yn fy marn i ti'n haeddu ennill. Dwi wedi gweithio'n mor galed y flwyddyn diwetha.